Okey, sekarang ini pun saya dalam perjalanan ke Keningau. Okey, saya terlibat dengan penghantaran sumbangan kepada anak yatim kepada seluruh Sabah. Dan apa yang saya rasa pada pagi-pagi ini, saya gembira tapi juga merasakan sedih lah. Sebab adik saya King Kimut sudah pergi untuk mencari, apa itu? Bukan mencari, sudah pergi untuk bekerja di Semenanjung. Dan apa itu, apa yang saya simpulkan di sini adalah dia adalah sebahagian dari kejayaan YouTube saya. Walaupun dia balik di Sabah ini, waktu itu dia belum ada channel ya, kawan-kawan. Okey. Dan dia ini jenis yang jarang-jarang balik. Dia sangat-sangat jarang-jarang balik. Waktu cuti saja dia balik. Tapi apabila PKP ataupun virus COVID-19 ini melanda ini di Malaysia ataupun seluruh dunia, maka dia berpeluang untuk balik ke Sabah. Dan apa itu, seperti yang saya cakap, dia ni selalu keluar di dalam YouTube channel Tumatik. Kawan saya berlakon di kampung, kawan saya menceriakan lagi, apa tu, saya punya YouTube channel. Dan disebabkan kesibukan-kesibukan yang saya telah alami, okey, saya tidak sempat balik kampung untuk bertemu dia untuk kali yang terakhir. Tapi bukan, maksudnya bukan matilah. Tapi dia ni jenis yang manusia yang jarang-jarang balik kah. Jarang-jarang balik. Dia kalau setakat 1 minggu cuti, dia tidak akan balik. Kecuali 2 minggu cuti, baru dia akan balik. So, gara-gara PKP, dia balik kampung, berjumpa dengan saya punya mama, saya punya bapa. Sebenarnya kan, waktu dia balik itu, dia belum ada YouTube channel. Dan saya tidak tahu bah mau cerita ni apa, mesti mau bercerita, sebab saya sedih lah tidak dapat berpeluang bercuti untuk balik sama-sama sambut ataupun ucap perpisahan dengan dia. Sebab masa ini, masa dia jalan di Semenanjung, saya terpaksa bertugas untuk mempromosikan daerah Tambunan. So, saya harap orang-orang Tambunan dapat, apa tu, ada sesuatu daripada video saya. Lewat daripada video saya itu, saya tidak dapat berjumpa dengan adik saya yang balik ke Semenanjung. Dan sebenarnya saya cerita serba sedikit tentang keluarga saya lah. Saya punya keluarga ini, kawan-kawan, kami adik-beradik sepatutnya 11 bah, tapi yang kakak saya itu yang paling duluan itu, dia mati waktu dia kecil, so kami tinggal 10. Dan di dalam 10 adik-beradik itu, kami sudah apply banyak kerja bah. Kami kerja yang bagus-bagus di swasta pun kami cuba apply. Dan kami sudah apply, apa itu, penjawat awam kan, kerja dengan kerajaan. 10 adik-beradik itu tiada yang, apa itu, sangkut di dalam jawatan kerajaan. So, kami terpaksa pergi KK, ada yang kerja di tempat pam minyak tu, Shell, ada yang pergi lari pergi Semenanjung, macam dia rasa King Kimut. So, apa itu, saya rasa pertama saya berterima kasih kepada saya punya subscribe dan, apa itu, subscribe dan YouTube, subscribe dan like saya di Facebook. Kamu adalah kejayaan saya yang paling besar, saya rasa, sebab sebelum-sebelum ini pun saya kerja mekanik, saya kerja di restoran, dan apa itu, saya sangat-sangat enjoy bekerja di sana. Saya banyak kawan-kawan di sana, dan itulah, saya sedih. Sini saya mau luah perasaan bah ni yang saya sedih, si King Kimut balik di Semenanjung, tiada sudah kawan saya berlakon di kampung. Mungkin tidak tahu bila lagi dia ada kemunculan dia di YouTube saya. Sebab dia ini jenis yang jarang-jarang balik. Jarang-jarang sama sesekali balik. So, apa itu, waktu saya, apa itu, berjaya masuk di dalam bidang YouTube, saya cuba tolong saya punya adik-beradik. Saya cuba tolong adik-beradik saya. Jadi sehingga orang-orang Sabah labelkan kami ini keluarga YouTube. Sebab kenapa? Sebab kami tidak ada dapat kerja yang bagus bah. Kami tiada kerja yang bagus. Kami cuba apa yang kami mampu saja. Jadi saya cuba tolong abang saya dan abang saya sekarang jadi YouTuber. Tidak tahu, kalau tidak silap 7 atau dekat-dekat juga 10,000 dia punya subscribe, saya punya abang, dia punya channel Jerry Gimpun. Lepas itu, waktu saya YouTube itu saya tiada juru kamera. Jadi ada satu kakak saya yang tiada kerja di kampung, di kampung saja dia kerja-kerja kampung. Dan saya, apa itu, minta tolong dia lah. Cara saya bagi, saya mau bagi dia duit, tapi cara saya mau bagi duit itu macam mana? Saya tidak mau dia bagi duit begitu saja. Jadi saya kasih kerja dia lah. "Bolehkah kau kerja dengan saya, tolong-tolong juru kamera begitu, tolong-tolong juru kamera?" Dan masa itu dia dapat duit dan masa yang sama dia dapat pengalaman. Waktu itu dia tiada YouTube. So, masa itu kami adik-beradik suruh dia buat YouTube. So, dia punya subscribe sekarang, kalau tidak silap saya, berapa itu ah? Mungkin lebih sudah 5,000 subscriber. Lebih sudah 5,000. Dan kakak saya lagi satu, Anipa Gimpun. Diorang ini memang 10,000 ke atas subscribe. Ya, diorang duluan sikit dari Putri Idi. Dan seterusnya si Nora Gimpun. Si Nora Gimpun ini 10,000 lebih juga. Mungkin 12,000 sudah sekarang dia punya subscriber. So, harap diorang terus konsisten untuk upload video. Dan seterusnya si Tumatak. Si Tumatak pun, kalau tidak silap saya, mau 15 kah 16,000. Saya pun lupa dia orang punya subscriber sebab saya cuma tengok video itu subscribe, saya tidak tengok. Lebih kurang lah begitu. So, sejujurnya kami YouTuber ini, saya yang pendahulu dia, saya bila saya rasa itu YouTube saya rasa bagus, so saya kasih kongsikan dengan adik-beradik saya. Sebab saya mau diorang berjaya juga, saya mau diorang ada sesuatu dapat dari YouTube juga. Bukan setakat ikhlas buat video, bukan ikhlas setakat untuk menghibur orang, tapi ada sesuatu yang dia dapat dari YouTube itu, yaitu kepuasan hati. So, hari ini saya, waktu adik saya si King Kimut jalan di Semenanjung, hati saya mau balik, saya mau balik, saya mau balik. Tapi masalah dia, saya berada di Tambunan. Saya kasih promosi daerah Tambunan 3 hari 2 malam saya di sana. Saya mau kasih tahu dunia ataupun Sabah apa yang ada di Tambunan. So, saya tidak boleh balik. Dan bila saya tengok video abang saya ada video perjalanan King Kimut ke Semenanjung, dia akan balik sudah bekerja di sana. Saya tengok video saya punya kakak pun sama, si Nora, si Putri, hampir semua diorang. Tapi ada satu yang tiada di sana. Diorang buat video konten adik saya jalan. Tapi ada yang satu yang tiada di sana. Untuk bertemu adik-beradik kan, 10 orang kan dalam 1 tahun sangat-sangat susah. Sangat-sangat susah. Tidak tahu bila lagi last kami dapat berjumpa satu kali. Lepas itu ada lagi adik saya. Adik saya yang nombor 8, YouTuber juga. Dia sekarang berada di Labuan. Dia pun YouTuber juga. Dan apa yang saya banggakan, kelapan-lapan ini, kebanyakan kami ini sudah monetize dia punya YouTube channel. Abang saya pun sudah monetize, kakak saya dua orang pun sudah monetize, si Nora pun sudah monetize, si King Kimut pun sudah monetize, si Tumatak pun sudah monetize. So, apa yang saya mau supaya terus mereka konsisten untuk hiburkan anda semua. So, saya masuk di kereta sebab saya takut menangis bah kalau saya buat video di luar. Sebab saya tengok video kan dia di airport sudah. Kau bayangkan, dia adalah sebahagian dari kejayaan YouTube saya, King Kimut. Walau antara semua kami kan adik-beradik kan, si King Kimut adalah orang yang paling cepat dia punya monetize. Kalau tidak silap saya, tidak sampai 1 bulan, YouTube dia sudah mencecah 1,000 lebih subscribe dan 4,000 lebih jam tontonan dalam masa sebulan. Cepat betul-betul. Saya dulu kasih mula ini YouTube hampir 1 tahun. Hampir 1 tahun baru saya dapat 1,000 subscribe. So, kepada King Kimut yang sudah terbang di Kuala Lumpur, bekerjalah bagus dan Jangan pernah putus asa dalam hidup. Kalau ada cuti, baliklah. Sebab si King Kimut ini susah untuk balik. Kalau bukan gara-gara PKP ataupun COVID-19, mungkin dia tidak akan dapat balik. Sebab kalau setakat 1 minggu cuti, dia tidak akan balik. Kecuali 2 minggu. So, Tumatik akan doakan keberjayaan kamu di sana, King Kimut, dan doakan adik-beradik di sini supaya terus bersemangat dalam hidup. Jangan lupa subscribe YouTube channel Tumatik dan adik-beradik Tumatik. God bless you all. Dan juga terima kasih kepada subscriber dan followers, like. Tanpa kamu, kami tidak mencapai kejayaan. Thank you so much.